Mae Wyn Jones, cyn disgybl o ysgol y Creuddyn, felly os dyn nhw wedi ymuno, big up i ysgol y Creuddyn, yn bennaeth dylunio ar hyn o bryd i gwmni Entia, sef cwmni sydd yn gweithio fewn y maes meddygol, a mae o wedi sefydlu lawr yn Llundain. Ond dwi'n mynd i ofyn i Wyn atab cwestiwn andros o syml i gychwyn. Dylunio cynnyrch, Wyn. Be ydy dylunio cynnyrch, neu sut sa'ch di'n ddiffinio fo yn eitha syml a chryno? A be felly mae dylunydd yn gwneud yn ei fywyd bob dydd? Wel, ie, ateb syml. Dwi'n meddwl datrys problemau ar gyfer defnyddwyr o bethau ydy o yn syml. A mae hynny'n yn eang iawn o ran egluro hynny, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl yn fwy specific lle sy'n ni dweud mae dylunydd cynnyrch yn defnyddio gwahanol agweddau i greu rhywbeth sy'n datrys ar gyfer diffygion profiad y defnyddiwr. A beth sy'n dweud hynny o ran agweddau, os mynd i'n esiampl fan hyn o ddau speaker Bluetooth o gynnau lawr grisiau yn yr office. Agweddau fel ydy'n haws i ddefnyddio, ydy'n fwy ddiogel pan yn ddefnyddio fo, ydy'n fwy cyfforddus i'w ddefnyddio, trwy feddwl am pethau fatha ergonomics, ydy'n gweddill brand i ddenu'r defnyddiwr i'w prynu, ydy'n haws i basgynhyrchu, i wneud yn rhatach i brynu i'r defnyddiwr. Y sialens mawr ydy ystyried bob un o'r rhain a cael balans ar nhw gyd erbyn diwedd y prosiect. Ac yn gynnalog i gyd y hyn ydy meddwl am y defnyddiwr neu grŵp o defnyddwyr i trio datrys y problemau nhw. Dwi'n meddwl dyna mor syml a fedra i ddweud ydy o. Gwych, Wyn, diolch yn fawr. Ond dwi hefyd estyn gwahoddiad i chdi, achos yn amlwg dim hwn di dy swydd gyntaf di. Mae'r syniad eich o be mae dylunydd yn neud yn gallu newid o pam ti'n astudio fo yn yr ysgol i unwaith ti'n dechrau gweithio. Ti hefyd wedi gweithio o flaen llaw mewn be maen nhw'n galw'n consultancy, ac erbyn rwan ti'n gweithio fel pennaeth dylunio mewn cwmni, eich be maen nhw'n galw'n in-house designer. Fe di jyst egluro chydig, be di'r gwahaniaeth rhwng consultancy a gweithio i gwmni fel dylunydd? Ie, dwi'n meddwl ar hyn, ar y tren i fewn i gwaith bore yma, be di'r gwahaniaeth syml. Dwi'n meddwl fod y gwahaniaeth syml ydy fod yna mewn cwmni cynhyrchu fel dyn ni, mae yna rhyw fath o feddwl am dyfodol mwy hir tymor. Ac i greu tîm efo'r gwybodaeth y dealltwriaeth o sut mae dylunio a creu rhyw fath o gynnyrch, a bod ni'n creu nifer o gwahanol cynnyrch ar gyfer tyfu'r busnes. Ond efo consultancy neu agency weithio mae pobl yn galw nhw, fel arfer mae'n prosiectau bychin a bod yr amrywiaeth y lot mwy, ond pwrpas o consultancy weithiau ydy, o fel arfer, ydy i fynd i fewn, mae cwmni'n dod at nhw, i gael rhyw fath o syniadau newydd, rhywbeth ffresh, i feddwl am rhywbeth gwahanol, wrth bod bowls, i bod yn cynllunio rhywbeth fel y speaker yma spel, ond maen nhw'n mynd i consultancy, maen nhw'n rhywbeth bach gwahanol, so maen nhw'n meddwl am rhyw siap gwahanol, neu maen nhw'n ffordd newydd o pwysau botwm yna bod bynnag i gweithio'r speaker yma. Felly, dwi'n meddwl, peth mwyaf dwi'n gweld y gwahaniaeth ydy fod yna y consultancy prosiectau bychin, lot o amrywiaeth, weithio ddim mor ddefn, ond fod y cwmnïau fatha consultancy gael rhywbeth eitha sydyn, rhywbeth project mis, project 2 fis, jyst i gael rhyw fath o syniadau, conceptio newydd falle. Wyt ti'n meddwl felly bod dylunwyr yn dod â sgiliau gwahanol di'r cwmni, pam di'r cwmni methu wneud hwnna i hunan? Pam sa chdi angen talu rhywun arall, dylunydd, y person arbennig ma, i ddod i fewn atyn nhw? Os na sgiliau gwahanol gyda ni a chi fel dylunwyr chi? Ond dwi'n meddwl mae natur dylunydd yn gofyn cwestiynau am sut mae pethau. Pam fod hwn fel mae o? So'n braf cael newid hwn. So'n byd byth di gael ei orffan, erioed nhw'n cadeiriau, ceir, nhw'n newid o hyd, nhw'n rhywbeth newid o hyd. So dwi'n meddwl mae'r pwrpas o gofyn cwestiynau
ar gyfer sut mae rhywbeth yn bedoli, sut mae rhywbeth yn defnyddio, ydy o'n saff, ydy o'n edrych yn addas, gofyn y cwestiynau o hyd. Yna dwi'n meddwl mae yna o hyd, os ydych chi sbiad ar un problem o hyd, yna dwi'n gweld chi'n datrys y problem mewn rhywbeth gwahanol. Felly mae gael rhywun i fewn i sbiad ar rhywbeth hollol ffres fel arfer yn dod â syniadau gwahanol. Felly mae'r amrywiaeth yna yn cadw pethau yn reit ffres. Ydy hwn yn rhywbeth ti'n meddwl bod o gynnach chdi erioed, ta di o'n rhywbeth ti di ddysgu a mae o'n rhywbeth mae pobl yn gallu dysgu a datblygu? Cos dwi'n meddwl nes i ofyn i chdi a dwi di ofyn i pawb mewn ffordd, sut disgybl oeddech chdi pan oeddech chdi yn ysgol, Wyn Jones? O'n i'n ysgol hapus i dde, sy'n hynny, deud y gwir yn dde. O'n i'n fwynhau ysgol. O'n i'n rhy keen ar pynciau diflas, fel sy'n ni dweud fatha hanes a deiryddiaeth a sgrer a pethau fel yna, de. Oes gennau pynciau ymarferol, celf, addysg corfforol, rhywbeth fel yna, de. Yn ywedig dylunio sachnoleg. Felly, oedd gennau diddordeb yn pethau ac o'n i'n hapus os o'n i'n hoffi gwneud y pethau o'n i'n hapus yn gwneud. Ond o ran dysgu fath o feddwl, diddorol iawn. Dwi'n meddwl mae yna bosib, o ran edrych ar gwaith ymchwil, dwi'n meddwl di peth mwyaf pwysig o ran datblygu yr meddyliau yna. Felly, sbiad ar gwahanol, dwi'n gofio bod ni'n hogyn ifanc yn mynd i cyrris a comit efo mam a thad, yn sbiad ar gwahanol, oedd gen ti tagella gwahanol, neu peiriant golchi, neu bob math o bethau. Oedd gen i diddordeb mewn pant gwahanol fathau oedden nhw, a sut oedd defnyddio a pwysau botymau falle. A wedyn, mae'n gofyn cwestiwn a wedyn, pam pethau fel yna, mae'r modd wedyn o gofyn cwestiwn dwi'n gweld y byd, dwi'n cael iawn, ond dwi'n gweld y byd weithiau, fel mae'r Saeson yn dweud glass half empty, so dwi hyd yn gofyn, wel, os bys well gynnau gwella hwn, dwi'n fel arfer yn bodoli efo pethau. So dyna di'r agwedd fi weithiau, ydy, dwi eisiau gwella hwn, dwi'n sbiad ar cadar, dwi'n sbiad ar y car, dwi'n sbiad ar speaker, neu dod fynnag yn da, dwi eisiau wella, bod dwi'n cweit yn hapus yma. Dwi'n meddwl hwnna'n ddiddorol, achos dwi'n ymwybodol o'r gynulleidfa, so'r gynulleidfa di chi bobl ifanc yn fanna yn trio meddwl beth ydych chi'n mynd i wneud eich penderfyniadau sydd eich mynd i effeithio lle mae'ch trwydda yn mynd. A negas dwi'n trio deud yn aml un myfyrwyr ni ydy sa'n ni sgwrsio amdano fatha yn y iaith dylunio, maen nhw'n galw fo'n ail-fframio, ond i reframing, ail-fframio'r broblem. So ti'n mynd edrych arno fatha problem, ti'n edrych arno fatha cyfla. A ma'ch meddylfryd chi, ma'ch mindset chi, mor bwysig. So mewn unrhyw sefyllfa, wyt ti'n gweld hwnna fatha cyfla i chi ffindio pethau a darganfod gwybodaeth a dysgu rhywbeth, ta wyt ti'n weld mae hwn yn ddiflas, dwi'n mynd i gael dim allan o hwn. A mae hwnna'n anodd. Mae'r llais bach na'n eich pen, da chi'n defnyddio i sgwrsio fo chi, dwi'n meddwl, yn hynod o bwysig. Ie, dwi'n gweld bod mae eisiau trio cadw'r teimlad yna pan mae yna rhyw fath o gyfle i wneud rhyw fath o brosiect yna, i roed yr ecyn yna i fewn, i trio gwella fo cyn gystal fedrych chi, really. Ie, so ddim yn dweud bod i'n edrych ar y byd mor ddiflas yn hynny, de, ond mae yna... So beth rhywbeth di cael ei orffan, so byd rhywbeth diwedd ar y byd, felly mae yna cymaint o opsiynau i wella pethau o hyd. Reit, mae yna gwestiwn di dod i fewn o dy gyn ysgol, Wyn, a nawn ni orffan efo hwn, na i symud i'r person arall. Mae o fach ar y sgrin si, so mae'n ddiwch efo fi ymwneud efo man. Mae cwestiwn yn ddiddorol mewn ffordd, oedd rai chdi wneud cyrsia ychwanegol ar ôl chdi graddio o brifysgol? Oeddech chdi'n gorfod gwneud cyrsia yn dilyn hynna, ta fatha ar ôl chdi orffan prifysgol, dyna ni, job mae dysgu chdi di gorffan a ti jyst yn gweithio hwn. Ta, be ddigwyddodd wedyn? Na, dwi'n meddwl mae bob rhyw fath o gradd neu rhyw fath o tystysgu mae rhywun yn cael. Rhoi rhyw fath o troed i fewn i drws i fewn i gwmni neu rhyw fath o cyfle. Ond mae gennau agwedd o hyd, dwi eisiau dysgu o hyd. Yr un o'r rhesymau mwyaf sydd dod i fewn i'r cwmni entia yma ydy dwi'n gweithio bob dydd efo gwyddonwyr, peirianwyr, pwy arall dwad, ochr marchnata,
a gwerthu hefyd. So dwi'n dysgu o hyd. O'n i'n mynd i cael profiad yma blaen yn y swyddi eraill o gennau. Felly mae rhywbeth o hyd yn newydd i mi cael dysgu a gwella'n hun, i bod yn onest efo ti. A i ehangu ar y cwestiwn yna, da ni'n clod lot o disgyblion ni. Maen nhw wedi mynd trwy brifysgol. Ella bod chdi'n mynd i fewn i swydd wedyn sydd yn ella chdi bach fwy arbenigol na be oeddach chdi wedi gwneud cynt, so ella bod chdi angen yr hyfforddiant ychwanegol na a ryw feddalwedd neu ryw beiriant technegol, a wedyn mae'r cwmni'n buddsoddi yna chdi fel person wedyn a datblygu'r sgiliau yna, a wedyn ti'n rhoi dy wybodaeth yn ôl wedyn i'r cwmni, a mae'n ffordd da o ddatblygu dy hun mewn ffordd. Mae'n gwmnioedd gwael sydd ddim yn buddsoddi yn ei staff, yndi? Na fo. Os o'n i'n wrth y bodd o bod yn 40-50 wan, efo nes i mond yr internet am y tro cyntaf pan i'n 16, felly, ac oedd yr internet yn sal amser yna, ond i feddwl rwan medrai rhywun dysgu rhywbeth fatha Photoshop, SolidWorks, un o'r rhai'r rhaglenni yma, wrth sbio ar YouTube, a dysgu'ch hun, a bob math o ffyrdd o ddysgu rwan. Doedd ddim rili ar gael, so mae'r gwybodaeth yna sydd ar-lein wan mae'n ddogol, trio cadw go gafel ar pethau, ond mae opsiynau dysgu wan yn ffantastig i bawb. Gret. Wyn, mae'n chwarter awr cryno ni wedi dod i ben. Diolch yn fawr iawn i chdi, dyn ni chdi nôl i fewn ar y diwadd.